Kardom don marli atum, neli nanglitum aphan kepachini lamthe ke lapu henlo, non arnisi nini pen lote nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo, la manghu meme, ingnek meme, lapen theklongle api ketheklong, lapen kosonsonsi monit akai along keklem kedam nangji ma, lapen ining kechedok kechehang, lapen jirpi jirpo angbong kachinghon, lapen kam keklem, lapen kaselet, lapen kaseletle, lapen ili pi apotsi Karbi khei kecharli avedet, lapen pi apotsi ili Karbi khei atum pine chojor cholang anat ke aning kehanghe, lapen ason kaprek kaprek tame do-o jo monit akai along. Sitame ili ke ekai ke kerengji aphan ke cheturok, lasi kosonsi bangso apirthe along ili kedodun pen bang atum ason kedodun kereng mesenji aphan nanglitum theklong daprangpo. Lasi non arnisi nini pen lote, lapen neli hirjir lapen ason kaprek kaprek tame nanglitum aphan nangpaklang ponpo, lapen lam hai tame. Lasi bangso alam hai kopipi ma neli nangkepaklang pon ketheklongji aphan neli channel subscribe tha. Neli channel amen ke lake Harsam Terang. Lasi nanglitum non arnisi nini pen lote theklongpo. To tangte arni kaprek le ilitum chetongthunang. To tangte dome thakme, kardom.